Kedallit medret Danmark-gemængerlarsom fyrb af hverdannet inden rannikud anger jokkavi. Danskid kommune inden at der verander anni, og gadtidtigud af under torsjortakbud. Da man nedud danskid kommune inden, et kommer fine rander og sager gadersok. Danskid ismæn inden mod ministeriet Astrid Krav og Gakbog. Kedallit medret anger jokkavi du, anger slarsom fyrb af hverdannet inden sin rammut. Sudiamut at det til lukke, at der verre gadtidtigud om mig, bare så gadtidtigud nysat unge vi uslo inden Gakbog. Campus kyllom me kiu eksimi din janor tungortut ilaatigu taamma tekusaqarfiissavagut tallimangornorme qanoroq aallartippoq isiginnaarluarisim quderu taqisatsinnit aallarniutiqassaagut kalaallimeq qattan markkimiittut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut angajoqqaavisa kumuuninilu isumeeninnermut suliaqartut aqornganni attaveqatigiinnerat oqaatsitigut ajornartorsiutaasartoq viivip nalunaarusiaani ilaatigut allaqqavoq Tämän ne tanskit isumeininnan mut ministeri, että Astrid Krav manna ukasrafikaa. Danmark kemi medret gedaslit enger slagsime fyrb af at der er nyt inden sinne rektartut. Han er jo gavig gedaslit sit ukasillit, isumeininnan mut sylige rektutlut danske sit ukasillit, af gongen ni at der var rettigeinnak ukasitigut ajomnak torsiju taasok, vivibneru narusiani, at var nrexin nabok. Kedallit medret angajoqqaavilu angerlarsimaffiup avataanut inissiinermut suliamut attatillugu attaveqaqatigiinnermi paaseqatigiinnissaat unngaviulluinnarpoq taama isumaginninnermut ministeri koinaarimut allakkatigut ilaatigut akissuteqarpoq danskillukumuuniinut allaiaqarnermini angerlarsimaffiup avataanut inissiinermi suliani malittarisissat matumani Uqaatinut kultuurimullu tungasut erseqqissaatigaai. Kumuunit allallu oqartussaasut oqaluttaqartitsinissamut nutserisinnaatitsinissamullu pisussaaffeqarput meeqqanullu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartunut angajoqqaajusut suliap ingerlanerani najorteqarnissaminnik pisinnaatitaaffeqartuaannarlutik. Tamanna peqatigiffiup kalaallit meeqartaasa København imi allattuunerup puk 3 bøb isumaginninnermik sulisoqarfimmi oqaluttiqinnineq ajornartorsiutaanera ilalerpaa når man er familie i går iliusirineqartut inisiinertullisakkortutigitillugit suliamik isumaginninnerup itsaasuullunilu erseqqissuunissaa pingaarutiqarluinnarpoq Angerlarsimaffiup avataanut inissiinermi meeqqat isiginiarneqarnitik angajoqqaat isiginiarneqarnerusartut nalunaarusiap aamma takutippaa tamanna puk 3 bøb imak oqaasertaleqpaa støtte de familier ilaqutarit atugarliortut eqqartoraangatsigit angajoqqaat artorsaateqartuugajupput taakkulu Danmarkkimi pitsaasumik ilaqutarilersinnaaniassammata Artorsaatiminnik suliarinninnissaannut periaafissaqarnissaat pingaarutiqarpoq. Kedallit medrartai Danmarkkimiittut hunnorujugaangata tallimat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarput. Danskillu medrartaannut sanilliullugu tallimariaammik amerlanerupput. Numi kisernequrtuunguani siusinnerusukkut koannaa illuutigisaani ikuallattoqartar politsiit sisamangornermi unnukkut aqqarngup missaani kalerrinneqarput ikuallanneq qamisernneqarsinnaasumauq taamaayalluni ikuallanneq siammarsimanani ikuallanneq qanoq aallartissimanersoq imaluuniit kimit ikuallatsinneqarsimanersoq maannamut ilisimaneqanngilaq koannaa Illuutigisimassa siwitsertumik aternerangilaq aserfallatsaalineqaarnilu taanna ilaatigut meeqqanit inusuttunillu pinguarfiginerartarpoq pinguarfiisalluuli ulorianartipulussuusoq erseqqissaatiginneqarpoq ikuallatoqarnarani inunnik ajoqusertoqanngitsoq kalaallinaani politiin piartpusertaat Søren Benson qanoomut taama paasissutissiivoq USA pituffimmi sekkutooqarfiata ilaamaanna nutartsernaqalerpoq innaallagissiorfiup nutartsernaqarnissaa ilaatigut pineqarpoq silappissusiata allanngoriartornerannut naleqqussaartoqissalluni
tämän Nu tager sig sit nat sut det kunne så rafiet ret tigit nu den et eller andet nu tager sig sit mand det kunne så rafiet så godt. Afghanistan er mere tæt nu når vi tager nu ud du der når du tager så kommer ind i mig binger som om at tage om at endnu et tusind til et ikke nogen et tut er jo nærbud i slutlu altså hvor det tager slutik. Der kunne så meget af der er tulle hatam savaide. Ayuna illua asorluinnersimasoq illumi pigisakka tamaasaannaravakka ammiitaquttakka aqqanermarluk illumiuwani ayunaarput nunaqarfimmilu ayunaartut amerlammata toqusutsimmaat ataatsimut ilineqartut ukunani assini takusinnaavasi. Ukraine i EU melder tingerne samt biokunne kalender af billede af præsident Volodymyr Zelensky i sidste mange om at okalugi apok. Однак це рішення це я вважаю не тільки для України. Ульми адені нарсе Україні в Україні трайони нам нарсонані адені сунок бат ідегат. Ukraine besinder sig ud mod Moldova, men EU melder sig tingerne samt biokunne kalender. Ukraine på Moldova så EU mod ilaser tænker sinne an i sætter, at kunne se sutsigende randerne, og kan lytte over i sænden med bengar og til dem med pisokaptok, EU præsidentier Charles Michel Lippokatika. Nu er vi måske der, at kunne EU mod ilaser tænker sinne an i sæt, EU minun at 27, nælækker 27, 27, i passak, at kunne se sutsigende. EU-præsidentier Charles Michel Lip, Bruxelles med at have til min nomme, der mander i det simpelthen og kan du tage i sig om mit penge af til mig pisser op på EU mod ellers at tænke jeg at under sin nød at slå jeg når vok penge af til ikke Charles Michel at slå på EU kommissionen med sig dit tas op Ursula von der Leyen nip udslag Europa mod nu en nødt ud der var Europa mod i længe på sig udslag med du er længe når op der man net at kunne tippe Ursula von der Leyen twitter mig at slå på. Krigen lande med illerafid bingarnersani at tjene med gjerne suarmat inden ved tisselige gafbud. Krigen lande med gøye sissortane, som er fedt i landet for krav i dunganut gjerne. Udslag kunne det mange jakbunga, når der er sagt fissarne jaklunga. Ikke jeg som enge togumme, i det var tittet som er sengikke du akbunga. Kiesuanra iluetsillu sisämi ilokhisi maattut ilagaatsiana. Simira ikoen jäkäimästä edo kafomasta edo. Ilakutari yllytä ullumi maangapukut. Ullok nähluvu. Unnun nisäätä tunganut. Sisämi saagut. Idin jäännot tungon jäkfinni idin jäähtut ukiokmanne ässegahtahtahtut imaginne yppud. Kampuskyöllön minu kiuiksimi ukiuni pingasuni ja tuarallutik idin jähtyt nämä sillutik ullumi ässegaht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 ah
kiuksim ilinjarnartuungortut ikiunipingasuni ilinjaraarlutit ingerlajaaqqinnissaminnut sakkussaqaleramik oqiliallaatigaat
Nuannaqa. Oqiriallannaqa. Nuannaqa. Opkaaviluqqinnaviarnani kisia avissaalerli unganaqa. Inuiaqatigilerinermik iliniartitsoqqaama tulluusimaarpoq. Nuannertaqa. Nuan nuannersamerlanerpaasorp. Ilinniarnertuungortulli ilaat. Inuutsisarsiutinut ilinniarfinnut ingerlajaaqqinnginnermini uningalaaqaasamaarpoq. Maanakkiingitto. Siusigiek ukua ingerlajaaqqiffismaanik. Taa adventure card eqqarsatigiluaq seequleritsitsisaagam aporfigiakku. Tamamat ukiuptulliani ilinniaqqinniarpoq. Maa ilinniarfissuarlini ilisimatusarf taqarlaat. Freya Stefan Stotia tuttuutiqarfimmi isortumeersoq sumut ingerlaaqissanerluni aaliangiuteqersimavaa. Tamanakki nunarsua angalariarlugu piluutinngorniarling aallartikkimaarpunga. Pisutissaqarluarneqarporlu. Ta sila mikiallaam sila tsertarniku am helicopterim tuttum ungaorisug. Tätämänet pidotin onne asudanneko. Helikopterin tyttöm umorisesti sama. Ilmana, ämtin me sattum pidotin asupun. Tän piffis kanisti päädyin ikimapa. Ensiä kopteriaksin ämä ahtelin nyt pidäriksi kappo. Apa ei fiipuaren kiokstiin kinnit kanne asuissa. Tässä ngani maa imasi on nomidin ja fiin kinnit kanne. Ässenisti ämä pidäriksi kappo. Ässen idin näkifissen etsiriana pidäriisä kamassano. Sun. Siuslami tiiräis. Joo. Kampuskyllämme kiuiksimi inuyakitikitakanammik eningasasionnammillu idin jatsitisuk. Idin jatsitakisimaseni makasisusangopäi. Okei, tämä viisi on erinnattakka. Onganaruissuotta kimmässäkin asiat. Tänne on enää muista mangajastakin asiat. Kanissini kuusi irisakisimässäkin. Idin jannattuun ottulisi. Aisasionissa minnut piaraput. No se mire iso. Angastaraavin. Kisiä uningaana innissa. Siun niitä kengillä. Mä näkin tuttuut raffitsin äänsä ingaltetut kaasavaa. Tää uki ei sitä oppa äänsä suun. Kampus kyllämme kiu eksimi. Uki on ipingäsyn idinniarastotik esikahtar tahtut. Tuo traavi upput. Anna tyyvi osut angutit akkanat mahluput. Tämä kuput uudeni se päätipä kunnaan kanoromi tekutitessa jut. Nutarsiessa jut ellet ni tahtekettiin ni koinaan ehkät kiilimi et on rassin naput. Se päätipä kunnaan ahtuarasi juk unnus johtuarasi du.